nao ñu dŏ ti Nhà Trắng. Si ngă dŏ bruă ñu mơ̆ nao snăn ñu prăp pre kơ sung blah arăng tal dua dơ̆ng snăn. Yua dah si ngă snăn yơh kơ tơlơi dŏ gŭ kơkuh kơ mbĭt Yuăn laĭ đàm phán mâo lŏ mâo hiệu quả. Snăn prăp pre kơ tơlơi blah. Snăn yơh, či čang tơlơi anŭn, anŭn drơi kơ blah. Snăn blah lĕ, tơdah Mi blah lĕ, snăn drơi ƀuh, Mi blah lĕ, amâo mâo pô dưi ôh. Kơnơ̆ng si ngă tơlơi dưi, kơnơ̆ng Mi ñu wĭt anŭn, dưi čar anŭn yơh. Tơdah ñu amâo mâo wĭt ôh, amâo mâo dưi ôh mơtam yơh. Snăn lah, amâo mâo dưi ôh. Jing djŏp mta arăng hao jing Mi hơăi mrô sa. Snăn lah. Anŭn yơh jing ñu amâo mâo dưi ôh. Kơnơ̆ng anai ñu wĭt anai. Ih thâo lŏm jing ôh, ñu wĭt. Drơi ƀuh ñu wĭt ti Việt Nam, laih anŭn ñu wĭt ti Afghanistan. Snăn jing lĕ čar anŭn dưi roh ñu yơh jing. Msĕ snăn. Drơi ƀuh, msĕ si ti čar Nam Hàn ñu amâo wĭt ôh. Dưi mơ̆ hĕ. Đă pia dŏ pơ anai, dơ̆ng mơ̆ng đưm anai. Ih lŏ hĭn ñu mơ̆ hŏ Việt Nam. Ƀiădah ñu amâo wĭt ôh. Snăn lah. Snăn yơh, anŭn jing hrơi anai si ngă, snăn yơh, ñu prăp pre lŏ sung blah, arăng dơ̆ng drơi kơ blah, kơ blah. Snăn. Yua dah yơh ngă, snăn yơh kơ tơlơi blah anai jing lĕ, ñu amâo mâo čang ôh djai mơnuih, đơ khua anai kơ dlăng snăn. Ñu amâo čang ôh, ñu pap, drơi ƀuh djŏ dih mơ̆ jing, msĕ Ukraina hŏng Nga. Ukraina djai hàng triệu mơ̆, Nga djai hàng triệu mơ̆, ƀiădah tui si lač jing Nga djai lu hĭn. Ñu djai, ñu djai anai anŭn ñu djai kơ drone dŏ Ukraina. Snăn lah. Drơi ƀuh mrâo anai drone ñu anŭn. Ñu mdiăng boh, dưi mdiăng lĕ 120 ký, boh trŏ dŏ min anŭn, ƀơ̆ng anŭn. Laih ñu dưi nao lĕ 2000 cây số. Ñu dưi nao ƀơi. Dơ̆ng mơ̆ng miền Nam truh miền Bắc 2000 cây số. Ih ƀuh yơh. Ih lăng dơ̆ng mơ̆ng msĕ si Đắk Lắk đuaĭ nao pơ Sài Gòn chỉ có 700 cây số. Mă mơ̆ng Đắk Lắk nao Hà Nội 1900. Là snăn 2600 cây. Tăp anŭn ñu dưi nao, ih mĭn kơ. Chính xác mơtam ti anôk ñu čang. Ñu phiơr nao blip tơ anŭn yơh. Snăn yơh mrâo anai ti Kherson, ñu mnah mlam. Ñu smăt klă anôk sang dŏ drone anŭn tăm ih jing. Lŭk plăk tăm tuh ƀơ̆ng lăm tuh pŭl tăm. Dŏ SBU dŏ Nga anŭn. Djai mă ai, ƀĕ tuh čô. Djai snăn. Dlưh jih sang, dŏ anŭn ngă. Laih gơ̆ djŏ dŏ anôk dŏ drone ñu dưm anŭn boh mtuh anŭn gơ̆ mtuh jih jang anai jing. Djai jih, ih mĭn anai. Snăn lah. Snăn mơ̆ hrơi anai jing si ngă, snăn drơi ƀuh jing arăng hŏng Mi anai, ñu amâo mâo thâo mơtai. Yua ya ngă khua anai lĕ ñu amâo čang ôh kơ tơlơi djai mơnuih tuh, djai mơnuih ƀâo. Djai hàng triệu ñu amâo čang anŭn jing ñu mnah khua. Ñu brơi mlih khua mkăn, mlih tơlơi ngă, drơi ƀuh snăn gơ̆. Ƀuh msĕ si ñu blah. Ñu amâo blah ôh msĕ si Venezuela, ñu nao sôi pă khua lĕ, mdai yơh, mlih yơh. Snăn ñu čang mă. Ƀiădah ƀiă anai jing khua djai laih, giáo chủ dŏ Khamenei djai laih yơh. Ƀiădah lĕ anak ñu, tloh jơ̆ng, laih phung kơiăng ñu kơtang phĭt mơtam yơh, lŏ čang blah Mi dơ̆ng, duaih dơ̆ng, lŏ mnah tâo Mi dơ̆ng. Anŭn Mi amâo dưi gưt ôh jing anai. Snăn lah, snăn yơh drơi kơ blang ƀiă. Ƀiă hrơi tơ anăp, dŏ dua tlâo hrơi, snăn yơh Mi srăng blah, tui si kâo thâo snăn. Ih ƀuh yơh, anŭn jing ti čar Iran. Ƀiă ti čar Cuba lĕ si ngă. Snăn yơh, snăn jing lĕ CIA Mi ñu nao mŭt laih yơh. Ñu nao mŭt ih si msĕ si čar Venezuela anai. Ñu srăng mă khua. Ƀiădah Cuba thâo laih. Snăn si Cuba ngă, Cuba ñu nao ti đại sứ Mi ti čar Cuba, ti La Habana, ñu ur krao ai tăm ƀơi lăn klông tăm yơh. Snăn lah. Kơyua dah si ngă, jing CIA ñu nao anai lĕ, jing ñu čang mă êkei arăng Raúl Castro. Êkei anai yơh ra lệnh vào năm 1996, dŏ msĕ si người dân Cuba, jing dŏ chế độ Cộng sản Cuba, ñu khắt khe, drơi ƀuh msĕ si djuai ania Đêga drơi, lăn jih pưk jih sang jih, ƀu dưi lŏ dŏ jih kơ đuaĭ. Đuaĭ lĕ, chỉ có 190 cây số, dơ̆ng mơ̆ng čar Cuba đuaĭ nao truh ti čar Mi. Gơ̆ đŭt đuč đường biển anŭn ƀuh yơh, tơdah ñu mơ̆ tiŏ mă, ñu mơ̆ tiŏ mnah ôh, jing lĕ gơ̆ amâo mâo sui ôh, jang truh. Ƀiădah ƀơi ñu mnah. Si thâo truh. Snăn lah. Snăn yơh, dŏ êdeh ñu mnah anŭn, dua boh êdeh, pă čô đĭ. Êdeh anŭn lĕ êdeh dŏ jing phung Mi, lĕ êdeh Liên Hiệp Quốc. Ih ƀuh yơh, Raúl Castro anai dŏ cố vấn an ninh dŏ Cuba, tal ênuk dŏ Fidel Castro dŏ ngă tổng bí thư, ih ƀuh yơh. Ñu ră lĕ mơnah, ñu yơh mơnah. Snăn hruê anei kơ klei mơnah anei, jing Mi, ai Trump anei, tuh kơ ñu yơh, jing xử hruê mbruê, xử vắng mặt, xử ti čar Mi, xử Raúl Castro, anăn ñu huĭ mơai, jing lĕ xử mra mă ñu jing. Snăn. Anăn hruê anei si ñu ngă, snăn ñu ră lĕ jing lĕ ñu brei ƀuôn sang ñu nao ur krao ti đại sứ Mi ti La Habana. Ƀŏ ti anei, msĕ snăn, ƀuh yơh. Anăn yơh drei kăp dlăng ñu mâo klei msĕ si, si ñu srăng, dua anôk anei, si ñu srăng jing. Sa jing Iran, dua jing Cuba, snăn. Snăn yơh, khua anei lĕ. Knŏng drei huĭ snei. Ñu amâo mâo đồng minh ôh, dŏ anăn kâo huĭ. Ñu amâo mâo đồng minh ôh. Mâo đồng minh kơh. Ih lăng dŏ khăn lĕ jing Iran nao ba ti biển Hormuz 70.000 quân. Leh ka tĭng ôh dŏ khăn Khač, Khač nao ba 100.000 quân. Snăn lah. Snăn Khač nao ba blah Việt Nam 1968 lĕ jing 300.000 quân. Djŏ lŏ ƀiă ôh Khač ba. Snăn lah blah hŏng Mi djiê jih, mtam Khač djiê lah đơ ƀâo ƀâo, đơ kơ kăt yơh gơ̆. Tơphĭ tơphô̆ yơh, miêt oai dleh, ayŏng adei dleh gơ̆, mnah sem mnah ƀâo anei kơ jing. Snăn lah. Anăn jing drei ƀuh si srăng jing, anăn yơh jing lĕ ti anăp anei. Ñu srăng rŭng prŏng. Ñu srăng rŭng prŏng, srăng bi blah prŏng ih blang. Yua dah jing lĕ Iran, ñu mdơ̆ng hŏng Mi mơh. Leh Cuba ñu mdơ̆ng hŏng Mi mơh, snăn lah. Pơ Mi lĕ jing drei ƀuh, jing msĕ si Israel. Israel yơh ñu trŭt Iran. Mâo leh anăn, mâo dŏ ñu trŭt leh anăn, Israel nao ngă. Ƀiădah ƀơ̆ng khăn lĕ jing, dah drei lŏ ksiêm ih ti Israel điêt ih ti Mi mă lah, ƀiă lah. Blah khăn jơ̆ng dưi Iran yơh, kah bi blah khăn jơ̆ng. Knŏng pom, knŏng anei dưi Israel, snăn lah. Anăn lah. Ƀơ bi blah hŏng Cuba dah ñu leh anăn, snăn lah, jing ket leh jing. Ƀuh yơh. Ñu dê lĕ lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, ñu mấy chục nước, snăn kơh, dih 100.000, dih 100.000, dih 100.000, gơ̆ ih pĕ tla yơh khăn. Anei amâo mâo ôh jing. Tă khua anăn jing, ñu amâo čiăng ôh jing, snăn lah. Anăn yơh si Khač ñu blah tơdlăng. Anăn kâo khăng lač lĕ, čư̆ lĕ. Ñu amâo klưh lĕ ñu amâo jơ̆ng. Ană kyâo pơprŏng lĕ. Ană tơ̆ng kơčar lĕ ñu mâo mrơ̆ng, ñu mâo kyâo lĕ điêt guôm ñu anai siu ană mơnŭt ih lăng. Djŏp dŏ dŏ tơ̆ng lớp. Snăn mơh dŏ mơnuih drei. Ñu mâo đồng minh, ñu mâo djŏp dŏ dŏ. Snăn kơh ñu dưi. Tơdah amâo mâo đồng minh dleh lah. Dleh kơ yua arăng lu đei jing. Snăn lah. Anăn dŏ arăng lu anăn lĕ Đêga drei ñu blŭ čhul snei. Hra sơbai lĕ yak sĭ. Msĕ si đường biển Hormuz 70.000 quân. Bơ Mi lĕ chỉ có, tơm ñu ba 5.000 quân thôi. Ñu lŏ tăng cường, tăng cường, tăng cường truh 15.000 quân. Ñu amâo tŏng yŏng ôh, tơdah blah djiê jih yơh gơ̆ lač, dưi arăng yơh. Jing arăng lui dih Mi mă. Jing ñu blah ñu nao sa blư̆, dôk dưi ih, dua blư̆ dôk dưi ih. Ñu nao tlâo blư̆, pă blư̆ ñu nao, ñu nao djiê dŭm anăn, nao anăn djiê anăn ih thôi yơh jing. Snăn. Msĕ dŏ Việt Nam blah Campuchia snăn ñu. Nao tal sa dưi Campuchia, nao tal dua dưi Pol Pot, nao tal tlâo dưi, tal pă, tal êma, tal năm nao dưi ôh, dưi ñu yơh. Snăn lah. Ñu lu jing. Ñu lu jing. Sa čô ih sa tuh ñu, sa čô ih sa ƀâo ñu, si dưi. Snăn mơh anei, anăn yơh, drei kăp dlăng ƀiă anei. Si ngă, khua anei ñu srăng xử lý, drei thâo yơh. Kơ klei čar Cuba ñu srăng mă khua yơh. Leh drei thâo yơh ti čar Iran anăn, êlâo dih ñu lŏ blah yơh. Yua dah Iran ñu Đêga lĕ ngơngăr si ƀing kơtlan. Ñu amâo mâo chịu thương lượng, ñu amâo mâo chịu kơdŭn ôh jing. Ñu chịu, ñu lač ñu jing Việt Nam tal dua. Anăn drei kăp dlăng yơh. Msĕ snăn lah. Leh anei, jing lĕ đường biển anei lĕ đường tự do hàng hải quốc tế. Ƀiădah ñu kơđăl mtam yơh, phŭn dô lĕ ñu brei Yemen kơđăl. Hruê anei jing ñu pô kơđăl. Snăn lah, ñu kơđăl anei jing hlei nao lĕ mă wĕ. Đóng thuế kơ ñu sa boh tàu 2 triệu đô. Ih mĭn lĕ kâo. Tơdah amâo brei ñu mnah. Ti lăn anei nao. Snăn lah. Anăn yơh jing Mi ñu rŭng. Leh anăn NATO lĕ jing NATO amâo lŏ nao hŏng Mi ôh hruê anei. NATO tơlui anei. Anăn yơh, si ñu srăng jing msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Hơjăn Mi, anăn hơjăn Mi anăn dŏ anăn kâo čiăng rŭng. Kyua dah hơjăn ñu lĕ jing hơjăn yơh, ƀuôn sang ñu yơh nao jing. Snăn. Arăng amâo mâo nao jing. Arăng ngă jih leh. Yua dah jing giải tán NATO, dŏ anăn lah. Anăn jing drei ƀuh cực kỳ nguy hiểm mơh kơ Mi. Tơdah ñu amâo blah drei amâo huĭ ôh. Jing ñu čiăng blah arăng ƀiădah lĕ bơ đồng minh amâo mâo ôh jing. Anăn lah, dŏ anăn dleh, msĕ snăn. Anăn yơh drei kăp dlăng. Knŏng ñu mă khua, leh ñu bi mlih. Tơdah arăng ư gơ̆ suôn sẻ, tơdah arăng amâo ư jing blah jing. Anăn drei kăp dlăng. Snăn yơh Iran ƀiă ră anai ñu srăng plah. Laih anŭn ñu srăng nao mă khua, si ngă khua dŏ čar drơi ƀuh msĕ si khua hrơi anai jing čar Cuba. Ih kơi Raúl Castro, ih kơi anai jing ñu nah dua boh dêh phiơr, năm 96. Ih dêh phiơr anai lĕ phung msĕ si čar Cuba, đuaĭ ƀăng hơdip kơ čar Mi. Snăn iâu ñu nao drông kơ yua dah phung hải quân Cuba, ñu nao mă laih jing ñu anŭn lĕ anŭn gơ̆ nao. Nao jing ih dêh dŏ tiêm kích dŏ Cuba, nah dua boh. Ih dêh phiơr jing djai pă čô phung mă bruă kơ Liên Hiệp Quốc dŏ mơnuih Mi. Anŭn hrơi anai jing ai Trump ƀu tŭ. Ai Trump ră tua ñu laih, hrơi mrơi. Laih anŭn ai Trump srăng kơ CIA nao mŭt laih. Srăng mă Raúl Castro, anŭn ñu huĭ hrơi anai, snăn. Tui si kâo thâo snăn. Snăn anai mông jing laih, hlâo mơjơ̆ng dai kâo bi mčăk lu, kăp đing hmư̆ sang ƀuôn săp lu, Buôn Ma Thuột, Dak Lak News, snăn, tơ ih kăp đing hmư̆, kơnơ̆ng tơm anŭn laih čăk lu.